Sveiki, vasaļi tauta! Mani sauc Lauris Zalāns, man prīks būt ar tevi itamā breidī. Es ļoti ceru, e-maili aicināju tevi rakstīt kopā ar mani jau ceturto pasaules diktatu, kurš itamā godā būs caur jūkim. Anekdotis mēs rakstēsim. Es ceru, ka tu esi gatavs, ja mēs varēsim sokt. Lai porbaudētu, vai tu esi pareizi visu uzrakstējis, tu varēsi to izdarīt portalā lakuga.lv. Soksim? Soksim. Vispirms noskaitīšu visu tekstu, pēc tam diktēšu pateikumam, i beigos vēlreiz noskaitīšu visu tekstu. Ja tu esi gatavs, mēs varam sokt. Mote grib vorēt studzini, I silta dāla nūskrīt da mīsnīka pasavērt, vai ir cilku kojeņas. Dāls atskrīni soka. Mam, es naredzēju. Jam zoboki beja kojos. Motelī gulēt savu mozu dālu. Dzīdjam mīga dzīsmiņu jau ūtrū stundi, bārns kai naguļ tai naguļ. Beigos jūs dēļeņš naisturi soka. Mam, tu cīši šmukai dzīdi, bet es gribu gulēt. Andris soka savam draugam Juram. Dzirdēji? Školotoja veselības stundē stostēja, ka školānim ir joguļ 8 stundis. Draugs atsoka, kai mēs varim gulēt 8 stundis, ka stundžu sarakstā ir tikai 7. Mote vaicoja dālam. Kuknē aiz golda stovēja 2 torta goboli. Dēļ ko niuļa ir tikai 1? Tu man vari paskaidrot? Varu! Tī beja tims, jās to ūtro gobola naredzēju. Atsoka dāls. Nu, es ceru, ka tu esi gatavs sokt. Nu diktēšu pa vīnam teikumam. Mote grib vorēt studzini, ir silta dāla nūskrīt da mīsnīka pasavērt, vai ir cilku kojeņis. Mote grib vorēt studzini. Mote grib vorēt studzini, ir silta dāla nūskrīt da mīsnīka. Ir silta dāla nūskrīt da mīsnīka. Pasavērt, vai ir cilku kojeņis? Pasavērt, vai ir cilku kojeņis? Dāls atskrīni soka. Mam, es naredzēju. Jam zoboki beja kojos. Dāls atskrīni soka. Dāls atskrīni soka. Mam, es naredzēju. Mam, es naredzēju. Jam zoboki beja kojos. Jam zoboki beja kojos. Motelī gulēt savu mozu dālu. Motelī gulēt. Motelī gulēt. Savu mozu dālu. Savu mozu dālu. Dzīdjam mīga dzīsmiņu jau ūtrū stundi, bārns kai naguļ tai naguļ. Dzīdjam mīga dzīsmiņu. Dzīdjam mīga dzīsmiņu jau ūtrū stundi. Jau ūtrū stundi. Bārns kai naguļ, tai naguļ. Bārns kai naguļ, tai naguļ. Beigos jūs dēļeņš naisturi soka. Mam,
Tu cīši šmukai dzīdi, bet es gribu guļēt. Beigos jūs dieļeņš. Naistur i soka. Mam, tu cīši šmukai dzīdi. Mam, tu cīši šmukai dzīdi. Bet es gribu guļēt. Andris soka savam draugam Juram. Dzirdēji, skolotāja veselības stundē stostēja, ka skolānim ir joguļ 8 stundis. Andris soka savam draugam Juram. Andris soka savam draugam Juram. Dzirdēji, skolotāja veselības stundē. Dzirdēji, skolotāja veselības stundē. Stostēja, ka skolānim. Ir joguļ 8 stundis. Draugs atsoka. Kai mēs varim guļēt 8 stundis, ka stundžu sarakstā ir tikai 7? Draugs atsoka. Kai mēs varim guļēt 8 stundis? Ka stundžu sarakstā ir tikai 7? Mote vaicoja dālam. Kuknē iz golda stovēja 2 torta goboli. Dēļ ko niuļa ir tikai vīns? Tu man vari paskaidrot? Mote vaicoja dālam. Kuknē iz golda stovēja. Kuknē iz golda stovēja. Divēji torta goboli. Dēļ ko niuļa ir tikai vīns? Tu man vari paskaidrot? Varu. Tī bija tims, ja es to ūtro gobola neredzēju. Atsoka dāls. Varu. Tī bija tims. Ja es to ūtro gobola neredzēju. Atsoka dāls. Niu nuskaitējušu visu tekstu vēlreiz. Mote grib voreit studziņi, es siuta dāla nuskrīda mīsnīka pasavērt, vai ir cilku kojenis. Dāls atskrīni soka, mam, es neredzēju. Jam zoboki bija kojos.
Motelī guļēt savu mozu dālu. Dzīdjam mīga dzīsmiņu jau ūtrū stundi, bārns kai naguļ, tai naguļ. Beigos jūs dēļiņš naisturi soka. Mam, tu cīši šmukai dzīdi, bet es gribu guļēt. Andris soka savam draugam Juram. Dzirdēji, školotoja veselības stundē stosteja, ka školānim ir joguļ 8 stundis. Draugs atsaka, kai mēs varam guļēt 8 stundis, ka stundžu sarakstā ir tikai 7. Mote vaicoja dālam. Kupņā iz golda stovēja 2 torta goboli. Dēļ ko ņūļa ir tikai vīns? Tu man vari paskaidrot? Varu. Tī bija tymss, ja es to ūtro gobola naredzēju. Atsoka dāls. Nu, paļdisi, paļdis, ka nūsaklausējis i nūzavērīs, paļdis, ka pīsadaļējis. Ceru, ka itis diktats tev patika. Tu vari porbaudēt, vai tu visu pareizi uzrakstēji portalā lakuga.lv.